10.000 10.000 Siglo macho. 10.000 10.000 10.000 10.000 10.000 10.000 10.000 10.000 10.000 Nishtë edhe në ullim Nishtë edhe në ullim Glupa që në ullim E, znaš ta? Znaš ta? Mrsh E, e, e Mrsh Mrsh Čibe, niš da te ne volim. Ne volim te bez da. O, o, je sad ljud, je si ljud. Ne volim ti da bez. Pismace, ja na gljubacu. Pismacko, ja na gljubacu. Što tako? Nemoj da štucaš. O, aj ti. Mrš, nisi ništa dobar. Štucaš? Štucavko? Ništa te ja ne volim.